Hola, yo soy Edwin Núñez, soy rider de BMX La Paz y les vengo a presentar un pequeño bike check. Primeramente empezamos con un volante Uniter 8 pulgadas, poste o stem Specialized 2011, Valero Salt, frame o cuadro Eastern Growler 2011, Growler, horquilla Premium Super Like, masa Demolition hembra con aro Alienation Black Chip, llantas Premium Kevlar, seguidamente de un crank centro de 3 piezas marca Haro, pedales Eastern Bikes, sprocket o corona Eastern Medusa, cadena Shadow blanca, masa Eastern Bikes Directional con aro Black Chip igual, llantas Premium de Kevlar, Primo Hubward aluminio, PEX Premium, ciento pivotal Mutante con un poco de uso ya, poste pivotal Vital, así como puños o grips Aaron Ross, un poco desgastados ya. Bueno amigos, este fue mi pequeño bike check. No se les olvide visitar nuestro blog bmxlpz.blogspot.com y nos vemos pronto.